Юратнӑ хуламӑр кӑҫал 550 ҫул тултарать. Ҫак савӑнӑҫлӑ уявран пирӗн телерадиокомпани те айккинче юлмасть. Тӑван радио Шупашкар такмакӗсем конкурс пуҫарчӗ. Маттур та хастар радио итлекенсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарма пултарӗҫ. Тӑван радио хӑйӗн итлекенӗсене яланах мӗнпе те пулин тӗлӗнтерес тет. Кашни ҫул тенӗ пекех эпир республика кунӗ тӗлне е хула кунӗ тӗлне пысӑк калӑпӑшлӑ конкурссем йӗркелеме тӑрӑшатпӑр. Акӑ кӑҫалхи ҫул та эпир хула кунӗ тӗлне Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалласа Шупашкар такмакӗсем конкурс йӗркелес терӗмӗр. Ку конкурсра кирек кам та хутшӑнма пултарӗ, вырӑсла та, чӑвашла та. Мӗн тумалла-ха хутшӑнас текенсен? Паллах ӗнтӗ, савнӑ хуламӑр пирки, Шупашкар пирки такмакласа юрламалла пулӗ е вырӑсла, е чӑвашла. Юрлани кӑна ҫителӗксӗр. Вӗсем юрланине хулари пӗр-пӗр паллӑ вырӑнта видео ӳкерсе илмелле. Ҫак видео ӗҫе вара пирӗн ушкӑнра вырнаҫтармалла. Контактра социаллӑ сайтри Тӑван радио ушкӑнӗнче эпир йышӑнатпӑр. Конкурсра кашниех хутшӑнса парне ҫӗнсе илме пултарӗ. ВКонтакте сайтра Тӑван радио ушкӑнӗнче чылай ӗҫ ярса панӑ. Кашниех вӗсемпе паллашма пултарать. Килӗшекен видеороликшӑн сасӑлама та май пур. Юратнӑ Шупашкар сире те хӑйӗн илемӗпе тыткӑнлать пулсассӑн ун пирки такмаксем хайлама пултаратӑр. Хулари пӗр-пӗр вырӑнта видео ӳкерсе Тӑван радио ушкӑнне е электронлӑ адреспа ӑсатма эсир те васкӑр.